Amedɔdɔwo ƒe dɔwɔwɔwo. Dɔwɔwɔwo ta gbã. Teofil lɔlɔ̃tɔ, le nye agbalẽ gbãtɔ me la, meŋlɔ nu siwo Yesu wɔ kple nu siwo wòfia tso esime wòdze eƒe dɔ gɔme va se ɖe ŋkeke si dzi wokɔe yi dziƒo la ŋuti. Hafi woakɔe ayi dziƒoe la, eto Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ me gblɔ nu siwo wòle be ame siwo wòtia abe eƒe ame dɔdɔwo ene la nawɔ. Le eƒe fukpekpewo megbe la, eɖe eɖokui fia wo agbagbee zi geɖe le ŋkeke blaene me, eye wokpɔe wònɔ nu ƒom tso Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋu. Esi wògale wo gbɔ la, ede se na wo gblɔ be, “Migadzo le Yerusalem o, ke boŋ milala nunana si ŋugbe Fofo la do, esi ŋuti meƒo nu le na mi la.” Yohanes de mawutsi ta na amewo kple tsi, ke le ŋkeke ʋɛ aɖewo megbe la, woatsɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe adee na miawo ya. Ale esi ame dɔdɔawo gakpe ta la, wobia Yesu be, “Aƒetɔ, ɖe nèle fiaɖuƒe la gbugbɔ ge ana Israel azɔa?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Miawo la, mehiã be mianya ɣeyiɣi alo azãgbe siwo Fofo la ŋutɔ ɖo ɖi le eya ŋutɔ ƒe ŋusẽ nu la o. Ke ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe la va mia dzi la, miaxɔ ŋusẽ, eye mianye nye ɖaseɖilawo le Yerusalem kple Yudea katã kpakple Samaria va se ɖe xexea me ƒe seƒe ke.” Esi wògblɔ esia vɔ la, woƒe ŋkume alea ko wokɔe yi dzii, eye alilikpo aɖe xɔe dzoe le wo gbɔ. Ke esime wogale dziƒo kpɔm gãa wòyina la, kasia ŋutsu eve le awu ɣi me le tsitre ɖe wo gbɔ. Ame siawo gblɔ na wo be, “Galilea ŋutsuwo, nu ka ta miele tsitre le dziƒo kpɔm ale? Yesu sia, si wokɔ dzoe le mia gbɔ yi dziƒo la, gale vava ge abe ale si miekpɔe wòle yiyim la ene.” Azɔ la, wotrɔ tso Amito la dzi va Yerusalem. To sia didi abe agbadroƒe afã ene tso Yerusalem gbɔ. Esi woɖo dua me la, woyi ɖe dziƒoxɔ si me wonɔ la dzi. Ame dɔdɔawoe nye Petro kple Yohanes, Yakobo kple Andrea, Filipo kple Toma, Bartolomeo, Yakobo Alfeo vi kple Simɔn, ɖokuisinɔnɔdilawo ƒe habɔbɔ me nɔla kple Yuda Yakobo vi. Ame bubuwo hã nye Maria, Yesu dada kple Yesu nɔviŋutsuwo. Ame siawo katã ƒoa ƒu kple susu ɖeka henɔ gbe dom ɖa vevie. Le ŋkeke mawo me la, xɔsetɔ siwo ƒe xexlẽme anɔ abe ame alafa ɖeka blaeve ene la, kpe ta eye Petro tsi tre le wo dome gblɔ be, Nɔviwo, ele be mawunya si Gbɔgbɔ Kɔkɔe la gblɔ ɖi to Fia David dzi tso Yuda, ame si nɔ ŋgɔ na Yesu lélawo ŋu la nava eme. Yuda nye mía dometɔ ɖeka, eye wona gomee le subɔsubɔdɔ sia me. Azɔ la, Yuda tsɔ nu vɔ̃ɖi si wòwɔ la ƒe fetu yi ɖaƒle anyigba aɖe. Anyigba sia dzi wòge va dze anyi heku le. Eƒe ƒodo wó, eye eƒe dɔmenuwo ka hlẽ. Ame siwo katã le Yerusalem la va se nya sia. Ale wotsɔ ŋkɔ na anyigba ma be Ʋunyigba, si woyɔna le wo degbe me be Akeldama, elabena woŋlɔe ɖi le Psalmowo me be, “Eƒe aƒe neɖi gbɔlo, eye ame aɖeke neganɔ eme o.” Wogaŋlɔ ɖi hã be, “Ame bubu nexɔ eƒe dɔ.” Eya ta azɔ la, ehiã be ŋutsu ɖeka nava kpe mí, eye wòanye ɖaseɖila le Aƒetɔ ƒe tsitretsitsi la ŋuti. Ele be wòanye ame si le mía dome tso esime Aƒetɔ Yesu nɔ mía dome, tso keke esime Yohanes de mawutsi ta na Aƒetɔ la va se ɖe esime wòkɔe yi dziƒo tso mía gbɔ. Ale wotia ame eve ɖo wo ŋkume. Woawoe nye Yosef si woyɔna be Barsaba, ame si wogayɔna hã be Yusto kple Matia. Tete wodo gbe ɖa gblɔ be, Aƒetɔ, wòe nya amegbetɔwo katã ƒe dzi me. Ɖe ame eve siawo dometɔ ɖeka si nètia la ɖe go. Na be wòava nɔ subɔsubɔdɔ sia me abe ame dɔdɔ ene ɖe Yuda teƒe. Yuda gbe dɔ sia, eye wòyi ɖe teƒe si eya ŋutɔ di la. Esia megbe la, wodidi nu ɖe ame eveawo dzi. Tete nudzidze la dze Matia dzi, ale wotsɔe kpe ɖe ame dɔdɔ wuiɖekɛawo ŋu.